Ewiki koruto chinacha. Kocha korre wiki. Kuri chinacha. Wana karochi abuto iru chwante kubuto runse so that nijiko sprouts. Okay. Aya, nebo nyasikyo. Obo korunga cobra, goskeiman. Copra Cayman. Copra Cayman. Sabuno wosimete anama yacha kwa yaba. Eba. Na batoko ni no nyine spirit yegente giga around 20 shillings. Umuntu utakete kuchikobeka. Anyore foda. Ejini chingo kana begeteka. Ejini bakabunirega. Abantu bakuboneka kwacha kuiba kwacha kuiba wana bakakora dogo jamani gini cyane gine ki ekbondo kimbusuri fakta kwan wajire kimbusuri ya wana ndo bugate mbusuro asaba abali bali batake kibano ko simeka king mbusuro bono kibuti ejika mpaka 50 kochigo okay wana ali chino di chokurusi wana taka chiganda igoro ochiro shara simbusure take demand yari mbusure demand nere igoro esenge jomuno bani ga abantu abanga kurumeru internet bakogura aya anda abantu bandi bakoni lika abantu baitu bagochaga iga barigereri practically bacha mpaka aga aso muntu baroche bona online yasari digeregetre bona abantu mbaroro bairu no yene Kakamega 1 nere na bekorekana lakini into ngokora na bisagwa balemi abona boniga esho yakisi omwako iga ntobege torro chinsi yage chigoro aba nemira bago cha basami gorro omo bisa simbe na chira ko rugaiga mugondone no chibekire gari ase show ground kisi bona tukura ko rumuro buri tukuria twarengo kana muri muri mikoro kunganera kisinja Henry kurugise mo cyabo keira sako rukige tikenda ganyise mo kiri cyabo nchali mara itwa bwate kubata mugondo nabo kubeka chinguru cyabo beka chinsi yaga chisage cyabo kunyakona kinende nchikaneti na kunyakoko utinga kinende ndetane shiri mutu sasa